Ada nang saliting saurang bukakawanan. Saliting salawar bukakawanan. Kaluarakan kawanan nang burung kangok-kangok. Oh, di sini nang kaya apa putungan? Nang tujuanmu tu ibaratnya kaya apa? Oh, nang ini, nang ini. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. الحمد لله الذي كرم بني آدم واصطفى منهم العلماء واختار منهم الزهاد والحكماء والكرماء وفضل منهم العارفين بالله والصفات والأسماء وأذاقهم لذة المحبة وأطلعهم حقيقة الأشياء من الأرض والسماء. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد إمام الرسل والأنبياء وعلى آله وأصحابه السادات الأولياء وعلى التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib, para syaraif, para tuan-tuan guru, terlebih khusus yang berhadir di hadapan kita ada Al-Habib Anis bin Salimin Balghaith, ada Al-Habib Hamzah Balghaith, tuan guru kita yang masya Allah suara beliau ajib jiddan. Masya Allah, tuan guru Kiai Haji Mahmud Syarkani Al-Banjari beserta guru-guru yang lain. Ini banyak banar di muka ni nah, masya Allah. Mohon maaf, ulun kada nyambatakan ngaran-ngaran pian, namun kada mengurangi rasa hormat dan ta'zim ulun. Yang kita banggakan, yang kita hormati, yang kita muliakan, hadirin sekalian, jamaah haul Datu Kalampayan, mudah-mudahan kita barataan mendapatkan ridha dari Allah, mendapatkan syafaat dari Rasulillah, dan mendapatkan nazrah atau pandangan dari Datu Kalampayan. Amin ya rabbal alamin. Syukur alhamdulillah, ke hadirat Allah kita panjatkan karena Allah telah memilih kita untuk berhadir ke tempat ini. Sebuah tempat yang insya Allah di sini akan dijadikan raudhah min riyadil jinan, satu taman daripada taman-taman surga. Tempat yang telah diberi nama oleh seorang guru mulia, diberi nama Raudhatul Anwar. Insya Allah, tempat yang akan dijadikan majlis, majlisnya diberi nama oleh orang mulia dengan nama Raudhatul Anwar. Diberikan sama dengan nama majlisnya beliau. Dan ini mudah-mudahan merupakan isyarat dari beliau bahwa beliau meridhai dan merestui ini majlis. Dan mudah-mudahan kehadiran kita di tempat ini bisa menjadi penyebab kita menjadi orang nang bauntung dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat beriring salam selalu kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat, dan seluruh pengikut beliau ila akhir zaman. Hadirin sekalian rahimakumullah. Di dalam bulan Syawal ini banyak banar wali-wali yang diwafatkan oleh Allah. Nah, kalau di banua kita, yang ada di Kalimantan Selatan. Yang pertama, tentu kita mengingat akan haulnya Datu Kalampayan. Yang kedua, kita mengingat akan haulnya Hadratus Syekh Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Kasyful Anwar bin Haji Ismail Al-Banjari Kampung Melayu. Dan banyak tuan-tuan guru yang lainnya di Sebamban. Ada haul wali besar yang kemudian menurunkan marga Al-Idrus, bertebaran ada di Kalsel khususon dan di lain-lain, yaitu Pangeran Syarif Ali Al-Idrus Sebamban. Bulan Syawal ni jua. Di Jawa banyak nang bulan Syawal ni, kaya Habib Soleh Tanggul, Al-Habib Abdul Qadir bin Husain Assegaf, abahnya Habib Taufik, dan banyak lagi wali-wali yang lain. Nah, malam hari ini kita fokus kepada seorang wali yang tentunya kebesaran beliau kada diragukan lagi. Kealiman sidin, jasa sidin, masyhurnya sidin, terkenal di mana-mana, dikenal di mana-mana, bahkan kada pacang dilupakan sepanjang masa, yaitu Al-Imam Qutbul Bilad Maulana Muhammad Arsyad bin Abdullah bin Abu Bakar Al-Banjari. Mudah-mudahan kita dapat pandangan beliau. Datu Kalampayan dilahirkan pada malam Kamis jam 3 subuh pada tanggal 15 Safar 1122 Hijriah di sebuah kampung atau desa yang bernama Lok Gabang, Kecamatan Astambul, Martapura. Datu terlahir dari pasangan yang saleh dan salehah. Abah sidin yaitu Syekh Abdullah, mama sidin bernama Siti Aminah. Abah sidin asalnya dari India. Wa kana Abdullahi Banjar Hindiyatan mansya'an wa Lok Gabang maskanan, dan seterusnya. Abdullah abahnya Datu Kalampayan diam di Banjar, tapi bukan asli orang Banjar. Sidin orang Hindia, orang Bollywood. Bollywood itu kampung atau negara yang sekampung lawan Shah Rukh Khan, Salman Khan, Amitabh Bachchan, Hrithik Roshan, Kareena Kapoor, nah, Preity Zinta, baluang pipinya tuh, bro. Di India tuh, masya Allah, pian tahi payu di India tuh. Coba dangari lagu India tuh, kui batahi, kui batahi, kui batahian, payu aja batahi di sana. Di Kapuas ni kada payu kui batahi. Tapi persisnya di mana di India kita kada tahu lah. Abahnya Datu tu yang jelas sambatannya di India, tapi kita kada tahu Indianya India mana. Pian kalau mencek di dalam sejarah, ternyata India itu banyak mencetak orang-orang alim. Banyak di India tu orang-orang alim. Jangan kita pikir bila tadangar ngaran India, pusat mancuhung. Itu aja. Jangan kita pikir kayak itu. Di India tu banyak orang alim, tahu lah. Nah, bubuhan Kandahlawi, Kandahlawi itu di India. Biasa lo pian melihat kitab Fadilatul Amal. Kitab Fadilatul Amal. Biasa lah melihat lah. Biasa di masjid-masjid dibawa buhan jamaah tabligh. Pengarangnya Syekh Zakaria Al-Kandahlawi. Itu India. Syekh Zakaria Kandahlawi itu India. Pengarang kitab Fathul Mu'in, Syekh Zainuddin Al-Malibari. Malibari itu India andakannya. Hah? Di India. Jadi, masya Allah, lah, orang India tuh harat-harat ternyata. Ramadan tadi, waktu kita umroh, kemudian kita satu malam umpat tarawih kepada muridnya Said Muhammad Al-Maliki, Syekh Usamah namanya. Syekh Usamah tuh kalau sidin pakai imamah, rupaannya persis Said Muhammad Al-Maliki. Syekh Usamah ini pas kebetulan kita baelang ke situ, malam itu tapaimbai lawan buhan India. Datang buhan India nih, minta ijazah macam-macam lawan Syekh Usamah. Apapun yang terkait dengan Said Muhammad Al-Maliki, minta ijazahnya. Diberikan oleh beliau. Nah, kemudian si orang ulama dari India ini ditakoni oleh Syekh Usamah, "Bagaimana pengajian di India? Bagaimana majelis di India?" Apa jawab beliau? Alhamdulillah, majlis yang diasuh oleh Al-Bagir orangnya sampai 3.000 orang. Ada yang sampai 30.000 orang majlisnya. India tuh banyak manusianya. Nomor 2 penduduk terbesar di dunia itu India setelah Cina. Cina nomor 1 paling banyak manusianya. Hanyar India, kita Indonesia nih, jadi taparak lawan India. Jauh lawan India. India nomor 2, banyak manusianya di situ. Ternyata India tuh banyak memiliki orang-orang alim. Nah, termasuk abahnya Datu Kalampayan yang kemudian berhijrah ke banua kita, kawin dengan Siti Aminah, dan kemudian bisi anak nang luar biasa. Allah memasangkan beliau menjadi pasangan yang serasi sama pada soleh dan solehah. Al-Quran memang menyindir, sudah ada loh. Apa jadi Quran tuh? "Wazzaniyatu la yankihuha illa zanin au musyrik." Wanita penzina kada pacang dikawini, kada pacang dinikahi kecuali oleh laki-laki yang sama levelnya dengan inya. Wazzani, napa leh? Pokoknya kayak itulah. Daripada menyunyupani, baik di situ. Yang jelas mukaannya tuh bujur kalau wazzaniyatu la yankihuha illa zanin au musyrik. Wanita penzina kada pacang dikawini inya tuh kecuali nang mangawini itu lakian penzina jua atau lakian nang musyrik. Ini sindiran sebujurnya. Sindiran bahwa jodoh kita itu, itulah cerminan kehidupan kita. Bila kalakuan kita buntet, maka jodoh kita tuh rata-rata buntet jua. Bila kita panyupan, jodoh kita orang panyupan jua. Bila kita orang baik, insya Allah jodoh kita orang baik jua. Ya itu nah. Tapi guru ai jar, ada haja tuan guru takawin lawan lahong. Tuan guru mangawini lahong, stop dulu pembicaraan Anda, stop. Kita teliti dulu, lahongnya kayak apa? Apakah lahong itu profesinya sekarang atau lahong itu profesinya masa lalu? Kalau inya masa lalu, itu kada kawa dibaca pian. Masa lalu kemudian ia bertaubat, maka ia lebih suci daripada Anda yang mengatakan inya lahong. Paham? Amun urang tuh bahari jahat, wayahini jadi orang baik, jangan disambati lagi. Bahkan Nabi maancam tuh dalam hadis, ulun kada ingat hadisnya. Yang jelas maknanya kurang lebih kayak ini. Pabila ada orang jahat, lalu inya batobat. Katika inya sudah batobat, ada orang masih maungkit-ungkit manyambati kajahatan inya, maka nang manyambati ini kada pacang mati kacuali tarasai maksiat nang kaya urang nang disambatinya. Kalau orang tuh bahari jadi lahong, lalu inya batobat, kita nang manyambati, naudzubillah min dzalik, kada pacang mati kecuali tarasai jadi lahong jua. Yo, beakal. Yo, makanya jangan nyambati orang. Orang tuh jadi maling bahari. Wahini batobat, jangan lagi malingnya nang bahari itu disambat. Inya wahini jadi orang baik sudah. Nang bahari itu jangan diungkit lagi. Bila pian wani manyambati inya maling, pian nang manyambati itu kada pacang mati kecuali tarasai jadi maling jua. Naudzubillahi min dzalik. Inilah kemudian nang banyak maulah. Kenapa? Ini ulun soroti lah. Ulun soroti di kenyataan. Survei membuktikan. Kenyataan. Ini kenyataan. Ulun lihati, abahnya manikah lawan umanya bahari sah. Kadada nang bahintalu badahulu, kadada. Sah, mama abahnya kawin, sah, ada wali, ada saksi. Pokoknya sah menurut agama. Eh, tiba-tiba, minta maaf, tiba-tiba ternyata anak nomor 3 tiba-tiba dihamili orang badahulu. Ini aneh. Jakanya anak pamulaan ditiani orang, bisa jadi nikah mama abahnya tuh bahari kaya itu. Ini kada, nikah mama abahnya sah, tapi kemudian anak nang di pertengahan tiba-tiba dihamili orang. Ada apa di balik ini? Ada apa? Oh, ternyata diteliti, setelah diteliti, pas salah kuitannya ni napa dah? Cuma manyambati aib urang bahari. Urang tu bahari suah GBHN. Gawi badahulu hanyar nikah. Suah GBHN deh. Bahari. Cuma inya batubat. Saurang manyanyambati tarus. Gara-gara saurang manyambati, pas dibari Tuhan kaya kaitu jua. Napa ada anak saurang tarasai jua nang kaya kaitu. Bahari manyambati anak urang, pas anak saurang tarasai jua. Naudzubillah min dzalik. Mudahan Tuhan nyalamatakan kita barataan. Hanya hati-hati banar lah. Nah, biasanya jodohmu adalah kualitas dirimu. Biasanya. Biasanya kaya itulah. Tapi mun pian malihat misalnya tuan guru mangawini jablay, jangan bingung. Kaluko di balik sidin mangawini jablay itu ada hikmah yang tersendiri. Nah, kenapa? Nang kita pandang tuh sisi hikmahnya gitu nah. Jangan mandang zahirnya. Jar tuan guru kada baakal. Apa jablay maka dikawini. Nah, ini urang ini bapikir handap berarti. Amun urang bapikir pintar, untung inya dikawini tuan guru. Berkat dikawini tuan guru, ampih inya jablay. Nah, napa ada bakarudung inya, umpat hadir di majelis, mun rajin saban malam salawar nang dingin gitu. Nah, wahini ampih sudah karena berkat tuan guru mangawini. Jadi jangan sangka jahat, amun ada tatamu tuan guru mangawini jablay. Jangan sangka jahat lah. Ah, sekali lagi nah, jangan sangka jahat. Nah. Nah. Mana lagi aku kisah itu. Aneh jua. Nang dipandang tuh bukan masa lalunya. Ini wayah ini nang diitihi. Amun kita maitihi masa lalu, pian kita di barataan bakoreng. Barataan bakoreng. Barataan banyak nang kada baik. Tapi nang diitihi ini masa wayah ini, mau kada inya baubah jadi urang baik? Itu nang dipandang bujur-bujur. Jangan pandangan tuh hingga mandang masa lalu, masa lalu, masa lalu. Ujar urangnya kada baik, ujar urangnya bahari kaya itu, itu bahari, buntung ai. Wahini kada lagi. Ah, mun handak maungkit nang bahari banyak kaya kita ni buntatnya. Ada nang sauting dua buntat banyak. Ah, iyalah. Nang wahini nah iyanya lah nang diitihi bah. Nah, hadirin sekalian, setelah kawin mama abahnya datu, lalu kemudian dianugerahi anak, diberi nama Muhammad Arsyad. Mulai lagi halus sudah menampakkan bagaimana keluhuran budi pekertinya. Sampai-sampai waktu raja baelang ke Lok Gabang, Raja Banjar nih, Sultan Kerajaan Banjar nih, asa kapingin handak maharagu Datu Kalampayan. Kanapa maka mambari kapingin? Kalakuan datu ni nah maulah urang katuju. Jadi, kalakuan sidin ni maulah orang tertarik, kaytu nah. Model kaya memberikan sesuatu maulah urang lain supaya rasa cinta tu kuat lawan sidin, anu, katuju hati handak mamaraki sidin. Itulah Datu Kalampayan. Kada barataan lah kok kakanakan kaitu leh. Ini ada kanakan tu nang kaya umur 7 tahun nang kada tahu dibasa tu banyak. Kanuhan jua lalu hadapan urang tuha batunduk, kantut wara. Nah, musti batunduk urang tuha dikantuti. Tapi Datu Kalampayan bagus akhlak sidin. Luar biasa pian. Mulai umur 7 tahun tu nah, nampak banar bagus akhlak. Itulah Datu Kalampayan. Ya lalu urang bari kapingin malihat tu nah katuju. Ya kita tu barataan kita ni muha lain-lain auranya. Ada muha nang urang lain katuju malihat. Padahal muha kada bungas kada. Tapi urang katuju malihat. Ada nang muha kada pandulak dipandang. Ada. Ada muha urang tu bungas, tapi urang muar malihat, ada jua. Bungas tapi urang kada katuju. Ada jua. Ada jua nang muha seadanya, tapi katurunan payu. Ada jua. Muha seadanya haja pang, tapi bini dua, tiga, empat. Muha seadanya, ini ngarannya muha seadanya, tapi katurunan payu. Nah. Nah. Ya, kada kawa ai, nasib sidin lah kaya itu kan. Nah, kada kawa dihiri, ini pambarian Allah Ta'ala murni. Han. Lah udah tahu aja siapa ketawakan buhannya. Rajaki sidin ya lo kok. Han. Lalu raja ni bari kapingin malihat, bapadah ai lawan Syekh Abdullah. Wahai Syekh Abdullah, anak sampian ni nah, ulun haja lah nang maharagunya. Jar abahnya datu, amun pian hakun, bawa ai. Umur 7 tahun sudah dibawa ke istana, bapisah lawan kuitan, dibawa ke keraton. Keraton kerajaan. Dibawa Datu Kalampayan, diharagu oleh pihak kerajaan, dididik, dilajari ilmu macam-macam. Mulai lagi halus sudah bergelut dengan ilmu agama. Itu Datu Kalampayan. Sampai umur berapa diam di istana? Sampai umur 30 tahun. Berarti Datu Kalampayan diharagu oleh pihak kerajaan selama 23 tahun. Selama 23 tahun ini banyak kejadian-kejadian aneh di kerajaan. Seperti napa? Prajurit atau abdi dalam istana itu rancak melihat bila malam-malam, tangah malam guringan, urang guring, Datu Kalampayan guring, tapi awak datu taangkat pada lantai. Nah, tarabang maawan-awan. Nah, taangkat awak sidin. Ya kawa lagi tak kaya itu. Ya kawa. Itu tuh mun kawa baangkat kaya itu tuh luar biasa. Ada hal-hal tersendiri. Mun kita taalih guring paling kawan mindah. Kawan maalihnya. Misalnya guring sini, alih kawan ke sana. Oh, di pangantin marancak aja. Bila bejaga malam pangantin, iya dah, hati-hati aja biar. Ada nang saliting saurang buka kawanan. Saliting salawar buka kawanan. Kaluarakan kawanan nang burung kangok-kangok. Jarat kakawanan pakai banang. Ka kursi inya manjarat sautingnya. Bukahan lagi buhannya kena kajutinya. Bangun, bangun, jar urang mangawah jar. Oh, ancap bangun. Nang mana nang kalah, Utuh Longor nang manang, kursi kan nang manang. Ada aja kalakuan bahari nang kaya itu manusia lah. Ya Allah, macam-macam ya orang-orang bahari itu pitua macam-macam. Ada kisah bahari orang lomba majahi lampu duduk. Nah. Ini kita mulai kisah bahari lalu ada muncul. Lombanya ni lomba memadamkan lampu duduk. Bahari kan lampu duduk tuh nang baminyak gas, basumbu, ada apinya. Jadi lomba mamajahi itu kada pakai muntung, pakai kantut. Siapa nang kawa mamajahi pakai kantut, itu pemenangnya. Yang pertama, anunya tiga pesertanya kan. Pokoknya hadiahnya ganal kaya itu. Nang pertama, nah, pacul salawar. Kantutnya lampu tadi. Bunyi kantutnya kaya model bernada. Ew. Model kaya itu. Kada pajah lampu. Ada nang nomor dua, anu gaya bom keluarnya. Oh, duk. Duk, keluar gitu. Kada mau pajah jua lampu. Nang katiga nang manangnya. Nang katiga nang manangnya. Apa ada ini sakali malurut salawar langsung pajah apinya. Ada lagi takantut barang. Mall benar kisah. Nah, itu kisah itu ada maknanya gitu. Amun hakun disimpulkan adalah pahamannya lah. Ada man jadda wajada. Siapa sungguh-sungguh pasti dapat. Walaupun kada pakai kantut, tapi pakai langsung barangnya menuyuk. Itu pahamannya man jadda wajada, beruntung ai. Ulun ni dipasani paguruan pang, seorang habaib mamasani, mun kawa caramah tu jar jangan tapi balulucu lagi jar. Jadi mambahanu ada ai, cuman bilanya ulun ibarat over, ulun tarik ai langsung supaya jangan talalu over kaya itu nah. Bagus ai paguruan madahi kaya itu ya lo. Tapi ulun sahuti pang semalam tu. Ulun ni Bib ai kada pang mun lucu, cuma pandir ulun bila urang Banjar tatawaan. Itu wara ai. Mun lucu kada pang Bib ai jar ulun. Oh inggih jar sidin, ya paham ai jar, bahasamu tu salucu pang jar. Aneh, bahasa planet mana. Allah ya Rabb. Dah, kembali ke kisah tadi. Lalu Datu Kalampayan sampai umur 30 tahun di situ. Ketika sampai umur 30, Datu diperintah oleh raja untuk mangaji ke Makkah. Bahaji sekaligus mangaji ilmu di Makkah. Tapi sebelum tulak, Datu dikawinakan lawan bibini, namanya Tuan Bajut. Urang istana jua. Urang istana, salihah orangnya, dikawinakan lawan Datu. Inilah yang tercatat dalam sejarah bini paling pertama Datu Kalampayan, Tuan Bajut. Kaina sampai sidin umur 105, total bini Datu Kalampayan keseluruhan ada 11 ikung. 11. Mungkin beliau selalu empat mungkin selama hidupnya. Jadi bila kurang pada ampat, ganapi pulang ampat kaya itu kan. Nah, itulah Datu. Dan Datu ini adil. Babini labih pada seikung tapi adil. Adilnya masya Allah. Rumah diulahakan sebuting seorang. Nah, sebuting seorang nih rumah Tuan Bajut, Tuan Biduri, Tuan Lipur, Tuan Buat, Tuan Toadai, Tuan Gandar Manik, Ratu Aminah. Barataan diulahakan rumah oleh Datu Kalampayan. Nah, masya Allah, diulahakan barataan. Adil Datu nih, masya Allah, luar biasa adil banar sidin. 11 kumpulannya bini sidin. Nang pertama Datu Bajut. Di mana kuburan Datu Bajut? Ada di Kampung Keramat Baru. Kita masuk di Pakauman, arah ke Datu Bagul, tapi balurus. Jangan babilok ke kanan, babilok ke kanan ke Datu Bagul. Balurus. Nah, di dalam makam tu ada Datu Bajut, Datu Biduri. Di sana jua ada makam Syekh Abdul Wahab Bugis, minantu nang dulu jadi kawan Datu Kalampayan waktu mangaji ilmu di Mekah dan Madinah, khususan dengan Syekh Saman Al-Madani. Jadi untung kita orang Banjar ni untung, dua khalifah Syekh Saman ada di Banjar, Datu Kalampayan dan Syekh Abdul Wahab Bugis. Untung banar. Nah, kemudian setelah sidin kawin, maka ditinggalkan bini ni tulak ke Makkah. Tapi sidin kada khawatir meninggalakan bini karena sabarataan ditanggung oleh kerajaan. Sidinnya ke sana kerajaan nang membiayai, bini nang ditinggal pun kerajaan nang maongkosi. Jadi kada pacang minik sidin. Nah, itulah Datu Kalampayan. Dan bini sidin, masya Allah, ikhlas mendukung Datu tulak ke Makkah. Maka sudah kawa diprediksi nih, mun tulak ke Makkah kada mungkin satahun. Urang bahari tu kaya itu, karena tulaknya haja 3 bulan bakapal banyu, bulik 3 bulan, setengah tahun di jalan wara. Mun tulak di situ 40 hari lawas di jalan. Urang bahari tu kaya itu, makanya ONH, ongkos naik haji bahari lebih mahal daripada ongkos naik haji wayahini. Pian bayar ja naik haji 200 juta misalnya, 4 plus 200 berapa misalnya, 4 plus. Itu masih murah dibanding dengan naik haji bahari. Bahari bila kada basangu baras berapa balik, kada pacang kawa, bisa kelaparan dalam kapal. Itu urang bahari. Amun zamannya Habib Muhammad bin Tahir Al-Haddad yang di Tegal tuh, Habib Muhammad bin Tahir, anak-anaknya kan jadi wali kemudian, Habib Alwi, Habib Husain Jombang. Habib Muhammad bin Tahir Al-Haddad ni terkenal orangnya pemurah. Bila zaman urang naik haji tapaimbai sidin, urang sanggup kada basangu. Karena Habib Muhammad bin Tahir nang menjamin barataan. Sakapalan sidin menjamin barataan. Mau tulak, mau bulik, bila tapaimbai sidin, dijamu sidin semuanya. Kan, nang mana nang pamalar, dasar kada basangu inya. Pamalar aja Habib traktir. Itu Habib Muhammad bin Tahir Al-Haddad tuh, itu sidin. Masya Allah, luar biasa. Itu zaman sidin. Larang pian ongkos naik haji bahari, wahini murah. Murah. Nah, makanya pian mun banyak baduit, umpat haji itu jangan reguler, plus umpati. Plus tu saraba nyaman, hotelnya parak lawan Masjidil Haram. Tinggal turun ke Masjidil Haram. Imbah itu, anu, di Mina, andakannya di Mina Kadim, tu mau di Mina Jadid, urang maandak. Nang bisa di Jadid tu nang reguler, nang, anu, nang biasa. Lawan masjid parak, mun nang reguler jauh lawan masigit. Ada nang babis hanyar sampai ka masigit. Saurang nang plus nyaman banar, nya plus-plus tu dasar nyaman. Nah, kaya itu tuh. Naik haji plus, munnya ada duitnya kaya itu, mudahan sugih barataan. Nyaman naik haji plus samuaan. Satu pesawat di-booking VIP berataan. Jadi anu diganti kursinya sapesawatan untuk VIP semuanya. Kawa mana ada nang itu leh. Dah lah. Larang ongkos naik haji bahari. Tulaklah Datu Kalampayan ke Mekah. Tulak sidin. Sampai di Mekah, ditotalkan sidin mangaji ilmu di Makkah 30 tahun. Di Madinah 5 tahun. Selama 35 tahun mangaji ilmu di sana, 25 kali beliau melaksanakan ibadah haji. Jadi berarti 10 tahun ada datu nang kada umpat bahaji lah. 35 tahun di sana, 25 kali melaksanakan ibadah haji. Mun umrah tu kada kehitungan dah. Umrah tu kada kehitungan. Ya, orang-orang diam di Arab tu biasa Ramadan nang di pedalaman tu kaluaran. Bubuhan Baduy-Baduy itu kaluaran. Makanya biasa Ramadan tu membludak manusianya, apalagi 10 terakhir Ramadan membludak. Kada bahalapat lagi manusia. Nang tawaf ni kada bapagatan. Manusia ni kada bapagatan. Aduh, sih. Pagat awal lagi hidup ya. Malah diulang. Tawaf aja orang mah, manusia membludak di sana. Itu bubuhan pedalaman-pedalaman tu datangan. Perbatasan-perbatasan diperketat, dijaga oleh askar, oleh polisi. Nah, itu tuh Ramadan. Nya bubuhannya mauntin umrah. Umrah di Ramadan sama bahaji lawan Nabi Muhammad padilatnya. Lalu orang bejurut. Nah, ini biasanya bayarannya gin talarang. Nya pahalanya ganal. Jadi patutnya dilarangi gitu kan. Nah, selama 35 tahun di sini beliau baguru dengan ulama-ulama yang masya Allah. Di antara guru sidin, Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Kurdi. Inilah orang yang pertama kali mencetuskan Al-Banjari kepada beliau. Dulunya orang tahunya Muhammad Arsyad, ya Muhammad Arsyad. Al-Banjarinya belum terkenal. Tapi setelah ada peristiwa, Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Kurdi menjelaskan satu pelajaran. Tiba-tiba beliau kada bisa menjelaskan kaya apa ini dalilnya. Pokoknya sidin intinya kada dapat, gitu nah. Selaku guru yang tawadu, guru nang rendah hati, beliau baucap, "Anak murid sabarataan, adakah di antara buhan ikam nang kawa manjawabakan ini masalah?" Ranai ya, anak murid ni barataan. "Kalau kadada yang bisa," jar Syekh Muhammad Sulaiman Kurdi, "kita tunda sampai esok. Kaluku esok ada nang jawabakan." Nah, ini guru nang tawadu, kada sok tahu lah. Ini guru nang alim tuh kaya itu. Jadi mengakui kelemahannya tuh, itu guru nang alim kaya itu. Mun guru nang kada alim, nya sok tahu tarus. Jawab batatarusan, walaupun salah. Napa guru jar hukumnya ngini? Haram ai luku. Kada mau balulukuan, karena haram ya haram. Ya itu, boleh ya boleh, kada boleh ya kada boleh. Kada mau anu luku, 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 ujungnya kada mau. Amunnya dasar kada tahu, bapadah haja. Itu jar Datu Kasyful, kada mangurangi pangkat ikam. Ikam alim, ikam jadi guru, ditakuni urang, ikam kada tahu, padah kada tahu, kada mangurangi pangkat ikam. Laku pang gara-gara ikam bapadah, "Aku kada tahu," ikam ampih hirang jadi guru? Kada. Malah dengan adanya ikam bapadah, "Aku kada tahu," itu manandakan kesempurnaan ilmu ikam. Di situ berarti ikam sadar, aku ni kada alim saalim nang kaya guru-guru. Wa fauqa kulli dzi ilmin alim. Di atas nang alim masih ada nang alim. Saurang kaya kaini alimnya, kada dapat, oh, ada lagi nang harat pada saurang. Lalu kada mau sombong jadinya. Nah, inilah sosok Syekh Muhammad Sulaiman Kurdi. "Aku kada dapat nah," jar sidin. "Kaluku ada buhanmu nang dapat, jawabakan ha." Sakalinya kada ada nang dapatnya hari itu, ranai. Tapi ternyata malamnya Datu Kalampayan menyusun tulisan di sebuah kertas, beliau tuliskan dalil-dalilnya, istinbat ambilan hukumnya, ni Qurannya, ni hadisnya, ni perkataan ulamanya. Ditulis oleh Datu Kalampayan secara lengkap. Esok hari Syekh Muhammad Sulaiman Kurdi menyambung lagi, "Adakah di antara buhan ikam nang kawa manjawabakan masalah ini?" Jadi ujar Datu Kalampayan madahi kakawanan, "Unjukakan pang ka guru di muka." Kertas tu dioper aja, dioper ke muka. Sampai kepada Syekh Muhammad Sulaiman Kurdi, dibaca oleh sidin. "Masya Allah, ini jawaban luar biasa nih. Mana orangnya?" jar sidin. Berdiri ai Datu, ngaran dicarii pang. "Sudah, maju sini, maju." Siapa ikam? Ana Muhammad Arsyad. Min aina? Min Banjar. Al-Banjari. Al-Banjari. Muhammad Arsyad Al-Banjari. Masyhur akhirnya Al-Banjari. Mulai hari itu Datu Kalampayan kada dibariakan lagi duduk di balakang, tapi Datu Kalampayan disuruh duduk di muka karena kealimannya dibanding dengan santri-santri yang lain. Inilah sosok Datu Kalampayan. Ini guru sidin di antaranya Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Kurdi. Khususan beliau mengambil ilmu kebatinan, beliau mengambilnya kepada Al-Imam Qutubul Akwan wa Mahbubur Rahman, Ali Sya'an, Al-Arif Billah Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman. Mengambil ilmu kebatinan kepada Syekh Samman Al-Madani sampai diirit oleh Syekh Samman, sampai Datu Kalampayan wasil ilallah, diirit oleh Syekh Samman Al-Madani. Kalau kita lihat umur, Syekh Samman umurnya lebih anum daripada Datu Kalampayan. Datu Kalampayan lahir 1122, sedangkan Syekh Samman lahir 1132. 10 tahun tatuha Datu dibanding paguruan sidin. Tapi walaupun anum, ilmu Syekh Samman sasah. Ilmunya hibak, ilmunya banyak, lalu diambil oleh Datu. Nah, kada memandang umurnya artinya, yang penting ilmunya nang diambil. La tanzur man qala, walakin unzur ma qala. Jangan ikam maitihi urang nang bapandir, tapi itihilah apa nang kaluar dari pamandirannya. Itu nang diambil. Sakalipun kuyuk mamadahi kita, munnya baik papadahnya, ambil. Jangan mantang-mantang kuyuk nang bapandir dihapak. Ah, kau ni kuyuk tahu apa? Udah awak najis, caung-caung, hari-hari udah julur-julur. Madahi aku lah, manusia, tahu kah? Kau nang najis tu babisa-bisa. Jangan kaya kaitu, mun jar kuyuk aku madahi wara ai, di situ ada lubak. Ganal lubaknya, kau mun laju-laju bisa rabah gitu. Jar kuyuk nih, buyak yuk ai jar. Ini sepeda motor, deng, taanjah, takuk, rabah, ong, ong, jar kuyuk. Pus liur jarnya kan. Dah masih pang aku madahi, jar kuyuk. Han leh, jarnya bini, bujur si kuyuk tadi madahi abahmu ai, jar. Jar kuyuk gaduhan lalu model paham. Mun model paham lawan patuanan kaytu nah. Cuma patuanan kada masih. Nah, itu pang efeknya gara-gara maitihi nang bapandir. Urang itihi isi pamandirannya. Munnya bagus ambil. Jar kuyuk jangan diranjah, jangan diranjah. Itu urang. Ini kada masih pang. Dipadahi kada masih, bisa-bisa saurang. Ngalih ai. Nah, lalu kemudian Datu Kalampayan terus mangaji 5 tahun nih di Madinah. Khususan spesialis mangaji ilmu lawan Datu, apa namanya, lawan Syekh Saman Al-Madani. Sampai, apa namanya, Datu Kalampayan ini menjadi seseorang yang dinomorsatukan oleh Syekh Saman. Banyak oleh-oleh Syekh Saman yang kemudian dibawa oleh Datu ke banua kita. Nah, kaya tongkat, tongkat pemberian dari Syekh Saman Al-Madani dibawa, yang lain-lain benda-bendanya dibawa. Itu guru-guru yang lebih tuha lebih tahu. Itu dibawa ke sini. Nah, Syekh Saman sayang banar wan Datu Kalampayan. Kakawanan sidin waktu mangaji perwakilan dari pulau-pulau besar di Indonesia. Dari Sumatera, Syekh Abdul Somad Palembang, dari Sulawesi, Syekh Abdul Wahab Bugis, dari Jawa, Syekh Abdul Rahman Misri, orang Betawi, Datu Kalampayan dari Pulau Kalimantan. Ada jua kawan sidin dari negara Thailand, namanya Syekh Daud bin Abdullah Al-Qatani, orang Patani, Patani Thailand. Patani itu mungkin di sana banyak nang bagawi bahuma. Lalu digarani Patani mungkin. Mungkin ya lo. Cuma ulun melihat tuh dasar banyak pang pahumaan di Patani itu. Dasar banyak, kira-kira jadi dingarani Patani mungkin orang Indonesia layau ke situ. Karena banyak nang bahuma lalu disambat Patani. Nah, Patani gitu. Patani itu jauh tak ke dalam. Kalau pian ziarah ke Thailand itu, ke Patani itu banyak kubah. Tapi kubah kada kaya di wadah kita. Kalau kubah wadah kita kan bagus, batata, ada kembang, ada kain-kainnya. Tapi di sana kada, biasa aja. Ada bakubung sedikit, kada tapi tarawat banar tuh. Di Patani itu banyak wali-walinya di sana. Mana guru jar pian tahu, ulun ada kawan sampai ziarah ke Thailand. Jadi kawan ini memajang di status inya, itu nah ulun lihati. Eh, masya Allah, jar ulun, adalah di Thailand wali-wali banyaknya ya di Patani situ. Kayak kawan Datu Kalampayan tadi, nah, Syekh Daud bin Abdullah Al-Fatani itu di Thailand sana ada kan ya, di Patani. Ada orang tatayan rumah ulun tuh bahari umroh layau ke Thailand. Bulik umroh, pesawat ada gangguan. Maka mau kada mau mendarat darurat. Alhamdulillah mendaratnya di Bangkok, di Thailand. Mendaratnya tuh di situ. Jadi jar sidin, aku kaya orang bungul datang ke Thailand. Handak belanja duit kada payu. Orang pakai baht di sana kan mata uangnya. Jaka di Makkah, payu haja duit Jokowi ini, Bapak. Kepada haja mengeluarkan Arab. Syekh, Jokowi, Jokowi. Nah, jadinya. Paham jadinya. Tapi mun di Thailand nganga orang. Jadi jar sidin, aku nukar banyu kaya orang bisu. Itu jadi sidin aku. Oh, jar urang, mau duit Indonesia, nah, jar urang. Kaya apa jar sidin? Indo, Indo. Itu lah lagi, apa kaya orang bungul jar sidin aku. Pandir Thailand, kaya apa pandir Thailand? Nah, ulun pun kada bisa nuruti apa bahasa buhan Thailand. Cuma pian bila taka Thailand tu hati-hati, mun handak baziarah bujur-bujur ka Patani ja langsung, jangan pina singgah di Bangkok. Bahaya pian. Di Bangkok itu pian mun singgahan, ah, kada kisah ai. Nah, badada ai pinggir jalan. Sapa milih barangnya nang mana handak. Handak nang baisi, handak nang kada, handak nang tinggi, nang randah, nang ngapa-ngapa, ini langkap. Pokoknya mulai A sampai Z langkap. Ya badada aja pinggir jalan. Tinggal tunjuk nah, aku nang ini aja nah, aku bawa nah. Kaya itu aja. Duitnya lagi pian. Badada di situ, kada gampangan. Maka murah aja. Urang aja pang bakisah. Urang bakisah. Pian kada percaya, buka di YouTube tuh. Buka di YouTube ada tuh kisahnya tuh. Guru ini rayau ka situ. Nah, ini kawan-kawan Datu Kalampayan mangaji sabarataan nih lawan Syekh Saman, alim barataan, jadi wali barataan. Khususan Datu Kalampayan, siapa yang kada mengenal kewalian beliau? Bahkan dari dulu sampai sekarang sulit mencari tandingannya. Apa? Sulit mencari tandingannya, macam Datu nih. Uyuh banar dicari-cari tandingannya adalah ada. Insya Allah lah, pangkat beliau, kealiman beliau tuh luar biasa. Luar biasa banar. Semuanya berkat pendidikan daripada guru-guru beliau, khususan Syekh Saman Al-Madani. Nah, setelah beliau tuntung mengaji 35 tahun, beliau rapat dengan kakawanan. Jadi keputusan dari kakawanan, kita mengaji lagi ke Mesir. Habis di Mekah, Madinah, Mesir. Tapi minta izin dengan guru. Guru Syekh Muhammad Sulaiman Kurdi nih dipintai izin. Bolehkah kami mengaji ke Mesir? Jawaban sidin, kada usah lagi. Cukup sudah ikam ngaji di Mekah Madinah, bulikan haja. Bulikan ke banua masing-masing. Karena perintah guru wajib. Guru bila menyuruh anak muridnya, berarti ini ada isyarat di kemudian hari. Di sini disuruh bulikan, suruh bulikan. Kesuksesan seorang anak murid terletak pada kepatuhannya pada seorang guru. Bulik Datu Kalampayan, nang kawanan sidin bulikan. Itu di jalan, di kapal, melewati laut nang luas, tiba-tiba ada orang Belanda betakun. Jar orang Belanda, "Hei, Tuan Haji Besar." Inya manyambat Datu Kalampayan tu Haji Besar. "Kira-kira laut ini berapa kedalamannya?" Kan aneh-aneh lo pertanyaan Belanda. Lo pertanyaan nang, ya, bahasa tu talalu hungang lah batakun nang kaya itu tuh. Aneh jua. Apa batakuni banyu laut berapa dalamnya? Apa guna batakuni banyu laut berapa dalamnya? Lalui, lalui ranai, kenapa jadi takun dalam surutnya gitu berapa? Mangaran Belanda. Tatakuni Datu Kalampayan, jar Datu Kalampayan dalamnya cuma beberapa kaki. Kada percaya Belanda. Masa laut nang luas ngini surutnya nang kaya itu? Jar Datu kada percaya. Turun ai. Ngarannya Belanda nang hungang tu ya. Inya kada mau percaya pakai nang pandir wara, mun kada bukti berbicara. Dasar turun bawa mitiran ka bawah laut. Nah, baukur, sakalinya sambatan Datu Kalampayan bujur. Nang ini nih pakai kasyaf kah, pakai ilmu kah? Kira-kira. Ini pakai ilmu pian. Berarti kealiman datu tuh luar biasa. Bila laut tuh gayanya nang kaini-kaini, ombaknya nang kaya kaini-kaini, itu dalamnya sekian, sekian kedalaman. Beberapa kaki haja kedalamannya. Bila laut tuh nang kaya kaini keadaannya, tuh liwar dalamnya. Itu pakai ilmu pian, bukan pakai kasyaf. Kalau kasyaf tuh sudah tahu banar dah. Ini nang pakai ilmu kawa dibuktikan secara ilmiah. Itu hebatnya Datu Kalampayan. Itu di Hadramaut ada seorang Habib yang apabila ditakuni masalah alam, beliau menjawab pakai ilmu, bukan pakai kasyaf. Takuni orang Habib nih, "Bib, pian tahun ini mencucuk tanam apa kada?" Jar sidin, "Kada." "Kanapa, Bib?" "Bila tahun ini," jar sidin, "bacucuk tanam, pasti gagal panen." "Gimana, Bib, pian tahu? Kasyaf kah pian?" "Kada," jar sidin. "Aku pakai ilmu. Alam tu," jar sidin, "kawa dibaca. Bila keadaan alam nang kaya kaini, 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 nang kaini, penciriannya akan terjadi kaini, kaini." Itu sabarataan sudah ada. Allah Ta'ala maulahakan barataan memiliki tanda. Bila ari tu muru, biasanya handak hujan. Itu kan ilmu ngarannya. Kebiasaan, kebiasaan tu kaya itu. Walaupun kemudian ujung-ujungnya Allah Ta'ala ampun ketentuan. Cuman ilmiahnya, bila ari muru handak hujan. Kaya itu tu modelnya ampun Habib tu tadi. Bila malihat nang kaini-kaini, jar sidin, ini pancirian pacang gagal panen. Bila nang kaini, nang kaini, ini pancirian pacang kaya kaini. Nah, itu tuh sudah ada, itu pakai ilmu, pian, bukan pakai kasyaf. Nah, lalu ulama-ulama kita nih, nang alim-alim tuh banyak maulahakan pancirian di dalam kitab. Bila orang bisi tahi lalat di sini, panciriannya nang kaini. Bila bisi tahi lalat di alat nang satabul ngintu, itu biar kada minum madu, biar kada baapa-apa, tatap malanting jua. Karena sudah ada pancirian dari Allah Ta'ala, tahi lalat di situ. Nah, pariksa ya, ampun pian batahi lalat. Bilanya batahi lalat, lalaki kah bibini kah, bila batahi lalat di situ kuat. Kada tahan lagi pian, babaya tagatuk, konslet. Nah, hati ja kada pati bajajamuan, itu pancirian sudah. Nah, minta maaf lah. Ada lalakian tuh nang misalnya nih, misal, ini misal lah, jangan padahkan aku macam-macam nah. Ini misal, lalakian tuh bisi cita-cita handak dapat bibinian nang kaini, nang kaini, nang kaini. Aku jar bibini tu nang katuju di dalamnya tu nang kaini. Bibini tu di dalamnya nang kaini. Kawalah pian maitihi di dalam tuh, mun balum manikah tuh? Kawa, pakai ilmu. Kawa maitihi, bibinian tu kawa diitihi, bila luarnya nang kaini, dalamnya pasti kaitu. Kawa diitihi. Makanya, ulun dah tapi mangicangangi bibinian tu. Kalau mungkin maigau tangah malam. Ini ada, tapi ulun kada handak nyambat sini lah, kena ulun pian ni mata ngalih. Babaya ja imbah kana sambat kena imbah bubar sini. Wah, ini nang kaini dalamnya nih. Karena dah handak rahasia perusahaan gitu. Cuman bayangannya ada bila zahirnya nih, di area di wajah sini ja nah. Area di wajah sini. Bila taitihi nang ngintu, nang di dalam tu kawa dibaca dah. Awas. Iya, makanya. Makanya bibinian tu nang kada kawa dibaca, satu, inya bamasker, nang kedua bacadar. Tu paling kada kawa dibaca dah. Makanya bila handak nikah, handak badatang, jar lakiannya, "Aku handak malihat muhamu," pas apa col cadar. Jangan mangarasi bacadar. Oh, pina tatukar kucing dalam karung. Urang handak nikah tuh handak nang baik, maka pacul dulu di hadapan calon laki. Nah, amun nang kada bacadaran, nyaman dibacai pian. Nah, nyaman dibacai. Maitihi, sakali maitihi dapat. Oh, nang ini, ini. Itu pakai kasyaf kah, pakai ilmu kah? Pakai ilmu, pian. Bukan pakai kasyaf. Kalau nya kasyaf tu kan bluk langsung melihat. Ini kada, bila nang ini bentuknya, nang kaini di dalamnya. Kaitu rumusnya. Ada tuh. Karena bilanya handak datangi ja. Bawa lakatan, jarum. Kada usah gin tahu nang itu mamauki. Kada penting jua gitu. Pian tuh wajib mengaji ilmu fikih, ilmu tauhid, ilmu tasawuf, kan wajib. Kada wajib mengaji ilmu nang itu. Napa mengaji ilmu itu? Lain babnya pian. Kami tuan guru wajar mengaji itu. Laku urang betakun. Guru, jar aku nih, ini aneh gambarnya nah. Ini nang kuhandaki ini, nang ini kah guru nang bagus nang ini. Kau di sini nang kaya apa putungan? Nang tujuanmu tuh ibaratnya kaya apa? Oh, nang ini, nang ini orangnya. Itu nyaman guru milihakan. Nah, itu tuan guru tuh jadi mangaji. Buhan pian dosa gin mangaji itu. Kada penting jua bagi buhan pian gitu. Nah, ini ilmu tuh ada nang kada usah dituntut. Ada dituntut barataan, ada nang kada usah dituntut, artinya kada penting jua. Nang ilmu tuh gasan pian. Tapi bagi kami penting nang itu. Penting banar. Nah, nyatanya saurang udah nyaman milih ya. Rapongan sakit. Ada am. Nah, sampai mana kisahnya tadi? Anu, di laut tadi lah. Ya itulah Datu Kalampayan. Jadi masya Allah lah, si Belanda ni ya kurang ajar lah bahasanya tuh. Batakun, tatakunan kaya itu. Mun dasar buktiakan ya, hakun turun ka buah laut. Ya itu jua hungang tu ya. Hakun aja bacabur, manuruni, maukur. Nah, sama nang kajadian lawan Datu Surugi Mufti di Sungai Jingah, Banjarmasin. Itu kan sidin taucap waktu majlis, "Di mana ada banyu, di situ ada iwak." Ujar Datu Surugi Mufti nih, kadangaran oleh Balanda. Anu, jar Balanda, protes ulun. Di mana ada banyu, di situ ada iwak. Kada mungkin. Di buah niur adalah. Kan niur tu babanyu dalamnya. Adalah Datu di dalam niur tu iwak? Putik aja sidin niurnya. Mun aku mutikakan, aku badagang, aku buati. Kau haja mutik saurang, bisa putik Belanda. Menang dari aku. Balah saurang. Balah saurang, banyak hak membalah. Nah, iwak pupuyu kalapak-kalapak. Asa penasaran Belanda, naiki lagi, balah. Ada pulang iwak pupuyu. Hanyar percaya, di mana ada banyu, di situ ada iwak. Itu ucapan Datu Surugi Mufti Sungai Jingah. Makanya pian bila baziarah ke situ kan ada loko anu spanduknya di muka. Nah, batulisan "Selamat datang di wisata religi Datu Surugi Mufti." Di apa, Datu Jamaluddin Surugi Mufti. Tulisannya di bawah, "Di mana ada air, di situ ada ikan." Ada bagambar buah niur dan iwak pupuyu gambarnya. Nah, bisa jua bubuhan panitia maulahakan. Itu masya Allah. Itu karomat, karomat datu lah, luar biasa. Untung haja pang Belanda tu baucap di buah niur. Di buah niur tu ada iwaknya. Jaka taucapi nang kira-kira di banyu kamih ada lagi iwak. Jaka taucapi di situ rakai, pipa tu. Kan rumusnya amun datu, di mana ada air, di situ ada iwak. Untung Belanda nyambat buah niur. Jaka tasambat nang, kan Selat Istanbul ni kaluarakan banyu jua. Di situ ada lah iwak, kira-kira dasar kaluar iwak pupuyu jua. Rakai dia namanya sinding pupuyu. Kayak punya malarak gitu. Jadi dan rakai. Lagi mungkin rakai. Biar bungas, mun itu rakai. Ayo. Biar sugih, mun itu rakai. Parai. Aku aja binian sugih-sugih bilang duit kawa dicari, mana kanyamanan itu kada kawa diapa-apai. Ada gampangan. Inya ucapan seorang wanita tuh jarang ada dusta, biar. Pokoknya kalau seorang wanita mengatakan cinta, berarti itu tulus dari hati yang paling dalam. Tidak pernah seorang perempuan mengingkari dengan ucapannya. Kebiasaan. Banyak aja binian tuh nang badusta. Kebiasaan. Binian tuh kalau sudah jatuh cinta, murni dari hati. Beda dengan laki-laki. Kalau laki-laki mengatakan, "Aku cinta padamu," itu pasti masih ada cinta-cinta yang lain di luar sana. Laki-laki buaya. Itu lalakian urang kayak itu, Bu ai. Rumus lalakian tuh kayak itu. Kada kawa dipungkiri. Jarang ada lelaki yang setia tuh, jarang. Kalau setiap tikungan ada, nah itu mesti. Rancak pang, maka itu ada. Macam-macam kada ada lagi, mau kada mau pikiran handak bacari kawan baasa. Itu sudah. Tapi bagi perempuan, jangan sampai melarang lakinya handak babini baasa. Kalau pian misalnya, abahmu lamun bujur-bujur setia, biarpun aku sudah dikalang tanah, jasadku sudah terkalang oleh tanah, tolong pian jangan membawa wanita lain ke dalam rumah. Bah, inya laki banyaknya disumpahnya. Kada pacang kawa bahagia laki itu pian. Hah? Ibu-ibu perlu diketahui, semakin cepat laki pian kawin, makin nyaman pian di dalam kubur. Ibu-ibu ai, bila pian sudah mati tuh, di pian sudah mati misalnya. Bila bibini itu sudah mati, lakinya capat kawin, maka makin bahagia inya dalam kubur. Berkat lakinya capat kawin. Beda urusannya dengan di dunia nih. Kalau bini masih ada di dunia, lakinya cepat-cepat kawin, maka semakin menderita itu hati wanita. Kebanyakan. Tapi ada jua pang yang kada menderita, artinya dasar pian lamun handak kawin, silahkan tinggal tunjuk. Tinggal tunjuk, udah tunjuk lagi pian. Ya, bah, ini habis tutul tangan. Nyaman kada betunjuk nah. Kada betunjuk. Mana ini? Asal mangawai-ngawai. Ini kada ada ya, Pak. Ngawai-ngawai lagi nah. Layau nah. Orang gasan manu tunjuk jurang nah. Ya Allah, ya Rabbana. Mana kisahnya tadi, yo? Oh, nah, kisah nang iwak pupuyu kaluar di sini tadi. Nah, sawat ngintu kaluar rakai itu, Bang. Ada kawa bafungsi lagi pian, heh. Aduh, hai, kada pakai ngintu hidup mati pian. Kadada nang parasa lagi. Tanya syukur pian, salah satu nikmat yang wajib pian syukuri, pian beisi itu. Wajib pian syukuri. Dan itu tuh, masya Allah lah, bukti kekuasaan Allah. Kadang-kadang inya baranai. Karena suatu waktu inya batajalli hidup. Dan itu tuh otomatis. Otomatis. Tanpa bisa mangalihi kita. Andaikan inya cagat baumuran, udah bajalan. Cagat baumuran, gitu bajalan. Ayok, ayok, nang kaya itu. Kada nyaman dia. Kada. Jangan padahkan lanji, Bu lah. Pandang sisi positifnya, Bu ai. Kita nih berkat lanji. Ini kenapa apa-apa? Abah uma tuh, Pak. Gara-gara abah uma am, lalu kita nih ada. Yo, mun kada mama abah, kaluar di mana? Mun binjai. Berkat abah uma. Mun kadada pian, beuh. Naudzubillahi min dzalik. Naudzubillah. Bu. Oh, Bu. Bu, Ibu. Kira-kira mun lalaki kada pakai ngintu, handak lagi ya? Yusuf Mansur, Guru Mansur. Itu Masjid Jembatan Lima. Itu di masjid sampai wayah ini batulisan di mihrabnya, batulisan, arah kiblat masjid ini diputar ke kanan 25 derajat oleh Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari pada tanggal sekian, bulan sekian, tahun sekian. Itu sampai wayah ini batulisan. Ini jasa datu membujurakan arah kiblat. Bujur kaya itu asalnya kiblat, lalu diserong ke kanan 25 derajat. Protes urang, pian jurang maalih kiblat, mana dalilnya? Jadi ujar datu, karena bahari alat-alat kadada, maka datu mangancang tangan jubah beliau. Dikancang, maka di halapatan jubah itu kelihatan live streaming Makkatul Mukarramah. Kelihatan Baitullah. Urang barataan malihat itu Baitullah. Dasar salah kiblat kita bahari. Hanyar percaya urang. Tuh kita, Bang, kawa lah kaitu? Kawa. Angkat tangan kaini, bulu katiak wara jar. Lain urusannya. Datu Kalampayan kelihatan arah kiblat. Ka'bah langsung melihat, ya Allah. Kita di sini kan sumbahyang mahadap jihat ngarannya. Mahadap jihat kiblat. Tapi kalau orang di Masjidil Haram itu menghadap ain kiblat. Ainnya langsung, makanya di sana safnya betul bebulat. Kamana kana mahadap dapat tarus. Misalnya membelakangi, ya membelakangi tiga askar wara. Wah, yang malah lain pada urang. Lah, nyaman kalau sembahyang di sana. Allah Akbar. Melihat Ka'bah di hadapan, yo, melihat nyamannya kaya itu nah. Kada batahaluput lagi arah kiblat. Kada, gamampar sajadah kana tarus. Nah, mana nyaman tu dasar di bawah lah. Di bawah nyaman banar. Parak lawan Ka'bahnya tu nyaman banar di situ. Nah, nyatanya nyaman tawaf, lakas tuntung. Juga nah karangkap nang nomor 3 tu. Bah, tuntung orang tujuh, awaknya dua ulihan baputar. Uyuh di atas tu, nah patah pinggang pian alahan tujuh. Ada gambangan. Baca Mulud Habsyi dua kali putaran ja tuntung. Mulud Habsyi sabukuan dua kali putaran ja tuntung. Nang di atas, mun di bawah kawa, di bawah tu satumat ja tuntung. Nyaman di bawah, no. Tawaf di bawah nyaman, ya Allah. Ih, nyaman nih. Pas pertama melihat Ka'bah tu nangis apa kada? Mun hahanyaran, nangis ai, tapi babaya. Babaya aja nangisnya. Mun parasa ulun lebih harat di Madinah magnetnya daripada di Makkah. Kalau di Madinah tu sanggup maulah basisigan pian. Pas hanyar malihat nang wa tilkal qubbatul khadra wa fiha nabiyyun nuruhu yajlul ghayahib. Itu nada orang bahari tuh. Orang bahari mulutan diba kaytu. Salatullahi ma. Orang baharinya. Mic-nya ada nang bihonya bahari. Hancur suara. Syuting ini bahuban batiga, manyaring-nyaring suara orang bahari. Orang suara nyaring itu ciri pakakas ganal aja. Ujar. Ngayau pulang. Ujar, kamu tahu dalam kitab jadi ngomong itu. Ujar. Ujar, ujar, karena ini ujar. Mauk banar nih dah. Sikit kira nah mauk nih dah. Parasa ulun kuat di Madinah pang magnetnya pian. Mun di Madinah tu dasar, hanyar malihat kubah hijau jadi sudah kaytu, basisigan. Tapi kalau di Makkah malihat Baitullah imbah titik banyu mata, satitik dua titik ampih. Kada tapi nang marawan bangat hati. Tapi kalau di Madinah, wih, marawan banar. Karena sentuhan pribadi Rasulullah tu ada di situ. Lalu kuat, kuat banar pian. Ya, munnya urang ka Makkah, ka Madinah kada bisa nangis tu dasar karas banar hati berarti manusia tu. Ya, mun datang ke beberapa kalinya mungkin lah kada nangis. Ini nang pertama kali, pertama kali melihat Makkah Madinah kada nangis. Bah, sadang karasnya hati urang tu. Nangis lagi urang pas ikam ziarah ke makam Nabi. Ada ja aku biasa ja. Pukul kucing-kucing ini aku. Maka kisah maka itu. Anu ja lucu, jadi higa kursi hirang. Urang jadi wadah. Mual banar tulak ka sana urang disambati. Makanya hirang aja urangnya gunung-gunung aja. Bau pelawak. Mintu lah disambati mual. Aduh, hai. Makanya dasar wagas buhannya nah hirang tu lah. Hirang-hirang tu berjalan laju. Mun nang kukurang anu awak gipaknya tampating dia. Kembangan itu. Allah ya Rabb. Kita orang Indonesia halus banget. Allah, dasar halus orang Indonesia. Ya, tulak ke sana asa kaya apa kan Allah halus banget. Berkat Datu Kalampayan Allah Ta'ala menutupiakan keaiban kita. Berkat Datu Kalampayan mudah-mudahan Allah Ta'ala panjangkan umur kita dalam ketaatan. Allah Ta'ala sehatkan badan kita. Allah Ta'ala buat kita rajin taat beribadah. Mudah-mudahan berkat Datu Kalampayan hajat-hajat kita kabul. Hajat dunia maupun hajat akhirat. Wabil khusus hajatnya tuan rumah. Mudah-mudahan berkat Datu Kalampayan Allah anugerahkan kita anak cucu yang saleh salehah. Berkat Datu Kalampayan mudah-mudahan kita barataan selamat dunia.